Hatüowa All India Radio Kohima. Hipak ngoi phei jamshe tenappu teman Konyak taitam ükong wangnang. Tenappu ngaolan ND jenge phanang. Üwangne keng nyulan jaiha. Statement nahalan ma hümpu jaiyange Directorate of School Education ne ngaolan pha ngohnang. Deputy Chief Minister Y Patton ne Catholics lan-e manlam ümei phapu me üjupalan ngohnang she itam. Üne Election Commission ne Matata Junction wange ngohnang. Ngaolan khui jaiha. Statement nahalan ma hümpu jaiye Directorate of School Education ne Nagaland State mong mepu private hei government school üshei kantinglak jingne ngao pha tam. School Education tepu Principal Director Thavaseelan K shingne tampu me section ja yeje ma class ja te laipa japong in charge pha nahalan phei aohi kahta hangkipu kahta haowe pong hatüo üpong shinge paolak jingne iyangki. Üwangpa period me menyikpu kih-e mu subject teacher moilan-e period phe me menyike leilak jingne pajei mu i. Thavaseelan-e mu naha ütam school te yepeipu ne mengma, school authorities yeje ma, laipalan-e nyupalan te yoinok naha yepeipu hüya mahpu üpong yamlak jingne iyetam. Iye mu nahalan te tei ngao pha, nyupalan hei laipalan üshei police department phei shinkangpu me ngohlak jingne i. Yemeipu hipak jingne nahalan te nyupa hei yoiye shelengpu laipa jing address hei phone number nyipongpa mong me anglak nyüo tamlak iyetam. Kuhpalan mepu yinlak jingne yoishong me ngohpu kahtalan te indirect signal phalak nyüo tampu meilak she pajei mu iyangki. Thavaseelan-e mu nahalan mahpu ngai ma mamamshe Child Helpline number 1098 jonlak jingne iyetam. Local police station hei control room tepu helpline number-a school me nem me school sha hei aat me CCTV üshei meiye anglak jingne Principal Director mu iyangki. Menyih Deputy Chief Minister Y Patton-e Nagaland me Catholic lan-e üshuk üwong phe me mahpu school eppe ngohnang hüyange manlam ümei phapu yong me üjupalan ngohnang she i. Peli shepu Late Bishop Abraham Memorial Volleyball Tournament Wokha me ngohpu me pajeiye Nagaland State me Catholic yopnok eppe wangpu me peiye yeshing yemanpu-a mahne tam she iyangki. Catholic yopnok-e shingemanpu healthcare, social commitment üshei jeilei tam she Patton-e mu iyetam. COVID-19 hipak me Catholic institution lan-e shingngin hei toinyu naha me jamphongpu iye pandemic-a mahpu yeje tüokhei sha-o yelakpe jamlak jingne Patton-e mu tonge ngoh. Nagaland Catholic Youth Movement-e Nagaland mepu wonwangpu te kenpu Catholic tangshimlan jingne hatüo kihpu taitam üyong lingpu-a toinyu nanpa okpu ngohnang she Patton-e iyangki. Tenyih Election Commission-e hipak laowe tan ngohpu Matata Junction voter lan jingne tei ngao taitam All India Radio me ükong wange tam. Minute 15 mong tepu üpong 32 taitam ma 5 nyih lepa All India Radio channels, Vividh Bharati stations, FM Rainbow, FM Gold hei primary channels lan me phakelak. Tüopa Matata Junction taitam ma kahmük mepu jat 33 ngao me phakelak. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar-e hatüo taitam ma Election Commissioner Anup Chandra Pandey, CEO Prasar Bharati Mayank Kumar Agrawal ompu phei New Delhi me wange tam. Taitam me ngaopu me Kumar-e hatüo tei ngaowe kahmük mepu voters lan te yonge kao tüolak she iyangki. Election Commission-e state wok mepu assembly seat nyit me by-polls ngohlak nyih ütte tam. Tüopa by-election ngohlak assembly seat sha Bihar mepu Mokama hei Gopalganj, Maharashtra mepu Andheri East, Kola Gorakhnath Uttar Pradesh, Haryana mepu Atmapur, Monugudi Telangana hei Odisha mepu Dhamnagar lan ngohnang. By-polls tepu notification-a October tarik 7 me pha tam ngohlak hüyange vote-a November tarik 3 me ngoh-e counting-a November tarik 6 me yahlak. President Droupadi Murmu-e GMERS campus Gandhinagar me ngin crore 330,000 ngoipu lam lampu project wange yongnyanne tampu ngohyangki. Murmu-e hatüo wange tampu project lan kaiye pangnyuha jingne toimei lingpu ne menglak she i. President-e mu kahampalan jingne natural farming jeng me tei ngao pha tampu Gujarat Governor Acharya Devvrat te minyong pha tam. Numan-e All India Radio Kohima mepu ngaolan yelakpe jainang. HIV üne syphilis tak ngohpu nyuyong mepu yoi hate paha shepu tine oklak ngaolan. Naoshe me ngohpu üwangpa lekeng lüm mong me HIV üne syphilis tak jingne test ne menglak. HIV pheipu naoshe me ngohpu shekowe yoi hate HIV üne syphilis tak paha shepu mepu tine oklak. Nang treatment yahpu-a nang hate tüo tak-e shaha shepu me yane oklak. State mepu sokali tawainok lili me üme yeyahpe HIV te test ne mengpu oklak. Hatüo ngaolan-a Nagaland State AIDS Control Society mepu ngohnang. Assam hei Nagaland tepu Governor Professor Jagdish Mukhi-e Nagaland mepu kahtalante Dussehra Mahashtami mo mongmei ngaolan ponge tam. Menyihpu e langwan me Governor-e tüopa mo-a Ravana te Lord Rama naowe tampu mongmei mo ngohnang she i. Hüyange hüke mu Goddess Durga Mahisasura kahshih te naopu mongmei mo neo mengnang she iye ünu kahshih te tating ngaoting-e okpu hawe tampu monyu üja she iyangki. Tüopa mo kaiye moilan üshei ütingpa lamnyu me keme ja hei ja shepeshapu, mongjampu, hongli mongmeipu hei jalonpu ngohshi she Governor iye tam. State Election Commission mepu ngaolan kih-e draft e-roll-a tenyih ngailak she Kohima Municipal Council tepu Administrator and Electoral Registration Officer T Lanusanla Longkumer-e jaine tam. Yamu shingne tampu me draft me electoral roll-a ward moilante pha minyenangpu paolak hei wünlak üne-o yeshupe ngohpu leijeye ling yelak jingne October tarik 5 mepu tarik 21 mong te epe tamlak iyangki. Longkumer mu iye tampu me minpawe hanlak jingne document-a passport phei Aadhaar card, identity card, PAN card, birth certificate, EPIC, driving license lan jaja hi photocopy wongpong she i. Yamu yeshupu tahtüopu ütam ngohpu ne mengpoi min pha üne-o leijeilak jingne-o passport photo phei pa min yeje ma yoi ngohpa min hei wangpeng khakshu-e nyane phalak jingne i. Hüyange ward number hei part number meiye nyane phalak jingne iye tam. Longkumer mu yoiyoi ward-a yoiyoi polling station ne tamme pangnyuha üshei shangshih yenangpe laili-e jone lingtai oklak jingne ülam lingpu iyangki. Menyih Kohima Village me Carl Rogers Institute of Mental Health and School Counselling epe tampu ngohyangki. SCERT tepu Director ülangpa Pajei T Seikos-e tüopa institute-a epe tam. Mental health hei school counselling shemei she tailak jingne Carl Rogers-e teipu kih-e tüopa institute-a eppu ngohnang. Tüopa institute me psychotherapy üne counselling hei laipan nahalan, laipalan, nyupalan te mental health jeng me nyüo leipu ngohlak. Hatüo me mu group therapy, individual therapy, career talk, career conference, family hei marriage therapy, couple therapy, child counselling, holistic counselling üne addiction counselling lan tepu taitam ma ngohlak. Teman-e shinghupu ütam ngohma crimhsc.22@gmail.com yeje ma Instagram handle crimhsc-official me lei oklak. Hatwong nyih Mon hei Phek District me International Day of Older Persons she ngaomük ükengnyu ne The Resilience and Contributions of Older Women yah-e ngohyangki. Deputy Commissioner Mon Ajit Kumar Verma khongtüp yaowe linge yepu me wunyu wupalan jeng me ngaopu me, wunyu wupalan-e iman imei pümeta mei ngohlak jingne kentinge, hüyange imante sokari phapu scheme mei üjonlak jingne iyangki. Project Director DRDA Phek Rajukru D Wasa Bible me ngohpu shangshaowe wupu-a honshaoshe ngohnang she ipu kih-e lungmei ne mengpu-a moheman ngohnang she iye tam. Wasa mu wunyu wupalante mokmeiye ngohlak jingne henge ngao. Public Health Engineering Department Phek Division-e September tarik 15 mepu October tarik 2 mong me Visual Cleanliness she Swachhata Hi Seva campaign yah ngoh. Campaign ükong wangpu ne Phek District phang mepu block peli, Phek, Chozuba, Meluri hei Pfutsero me open defecation free plus elements üne Swachhata Hi Seva jeng me Gram Sabha meeting yahyangki. Tüomin me Phek District phang mepu chingshao üshei me Swachhagrahis hei watsan-e woiyange Anganwadi Center, Panchayat Hall, makwanjing hei jongelam jao shepu ngoh hüyange single use plastic yejolak jingne ngaokham lingpu ngohyangki. Ngaolan shoshe me yelakpe kengnyulan ja me jaiha. State me nahalan mah hümpu jaiyange Directorate of School Education-e ngaolan pha ngohnang. Deputy Chief Minister Y Patton-e Catholics lan-a manlam ümei phapu me üjupalan ngohnang she i. Üne Election Commission-e Matata Junction wange tam.